Alhamdulillah, tapujoe Rabbi nyang Maha Suci, Maha Kuasa. Ya. Seulaweuet saleuem geutanyoe ili keu sidroe Nabi pangulée donya. Beutôi itu. Keu al ngon sabat dudoe tailing, wahé akhi bandum ulama, deungon na ulama sinoe di bumi, geutanyoe hai akhi bak jalan nyang beuna. Meugah di Aceh rapai saman. Nyo. Jeuet hai rakan ban sigom donya. Beutôi. Tanyoe meudoa bak sidroe Tuhan. Kiban. Beuteuhah pikeran syair tabaca. Memang watée takalon hayeue Teungku Eung, cit hana keundo budaya jameun. Bandum disinoe kôm gét teuatong, wahé Teungku, tanyoe peureumeun. Meunyoe bak adat bék takoh reubong, meunyoe bak huköm bék takoh puri, meunyoe bak adat hanjeuet takongkong, meunyoe bak huköm hanjeuet takiki. Ya. Seumapa dari grup Simsam Lakoe Aceh Timur. Kepada grup Simsam Lakoe dengan hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe hadarat. Ya, ya. Sabe tiep saat sagai bék lupa. Beutôi that. Seulaweuet saleuem keu Nabi Muhammad. Ya. Pangulée umat Rasul mulia. Nibak uroe nyoe hai Teungku meukru seumangat. Ka trok u teumpat keunoe peudeuka. Beutôi. Kamoe meujak ba linto nyang cukôp that hebat. Ya. Nyoe cit keuturonan ureuëng Arab, hai Syekh. Arab, ka beutôi pun. Pak Keuchik ngon Imum hai Teungku seureuta Pak Camat. Ya, ya. Sabe meusapat keunoe meudeuka. Beres. Na cit ibu-ibu di likot lôn nyoe pat. Lagak-lagak that geungui busana. Ya. Na cit aneuk dara hai sahabat. Pakon? Nyang bajée coklat judo gohlom na. Oh, mana ya? Nyang bajée kunéng hai Teungku lagak leupah that. Ya, ya, nyang ya. Iri lagée moto jungkat hana kamoe ba. Oh, hana pi lagée. Jalan-jalan ke kota Sabang. Ya. Balik haluan kembali lagi. Jangan marah bila abang terlambat datang. Pokoknya nanti malam adik tidak tidur sendiri lagi. Oh. Oh, na keuh nilai dari lôn tuan. Jinoe pakriban teuma bak. Ya. Waalaikumsalam warahmatullah, deungon grak lidah meujaweueb saleuem. Nibak awai phon, alhamdulillah, tapujoe Allah di babah takheun. Ya. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, keu al ngon sahabat ulama bandum. Meukru seumangat, bintang tujoh, cahya seumeuleuh keunoe u donya. Ya. Teungku linto nyang ka dari jiôh, siat neupiôh sinan di luwa. Bèk teuka. Kareuna nyoe acara uroe nyoe wahé akhi, bak rumoh abadi di dayah Darul Huda. Betul. Ulôn nyoe abadi cukup that meugah, pimpinan dayah nyoe Darul Huda. Betul. Na lom nyang laén Teungku meutuah, pimpinan Majelis Taklim Al-Maidah di Kota Langsa. Ya. Nyan hai tuan bisan Teungku linto takalon gagah han takri. Kujeuet kamoe interogasi, wahé syedara. Ka, pada, pada interogasi. Nyan Teungku linto neuba keunoe palsu peue asli? Asli, Teungku. Tang-tang watèe meunikah baroesa hai akhi putéh lom, hai syedara. Ka, pada. Di langèt manyang hai Teungku bintang meutabu. Ya. Cahya neupahu keunoe donya. Pakon lagèe neutanyong, wahé Teungku, neupike apa lahu keunoe kamoe ba? Hai, tuan cit. Tapi Teungku linto geuwoe keunoe u rumoh. Keunoe bak jodoh na tata cara. Betul. Nyan neuba idang ngon peurakan puna peunoh. Peunoh, Tuhan. Tang-tang bèk sampai soh, teuka mau buka. Ah, Tuhan. Nyan kareuna adat beuna tasatoh bèk sampai reuloh budaya bansa. Nyang keu nyan hai tuan bisan masalah bawaan na leungkap tadi. Leungkap betul kan? Leungkap, betul. Dicong bak saôh hai Teungku na ampông geumoto. Ya. Dicong bak panjoe na ampông seureuga. Neukalon bubông idang singet meutujoe. Meunyoe ka soh meusapu hana, gitu kan? Hana, hana, beda. Bèk na an kamoe ba hai Teungku keu bungong jaroe. Ya. Meukeungkoh moto rak hana nampak mita. Nampak mita. Man na mubah saka sikilo nyang pih kon ata muda ata syedara aba-aba. Betul, betul. Hai bèk weueh até wahé gubernur, aci neudeungoe ulôn carita. Kiban. Bukon lé sayang lôn kalon kunyèt, tanoh nyang singèt tanyoe peurata. Meunyoe keu idang hai Teungku kon jilèt-jilèt. Kiban. Saboh moto coklat keunoe kamoe ba. Oh, na kamoe. Na kamoe ba idang phui wahé ayah. Sang ulôn watèe peugah. Pakon. Asoe kok memang aneuk kunci Kijang Innova tu kan. Oh, man, cukup. Nyang peureulèe peugah linto barô neujak keunoe pakon jeuet teulat. Peue na meuhambat bak jalan raya. Betul. Ya, ipat paih that sayang lé Teungku Suhaila cukup that gabu. Geudong ngon geuduek geukalon kakanda. Aduh, Allah. Bunoe watèe sinan bak geuduek geutuléh bak Facebook status tabaca. Sudah. Kalau minum air kelapa, simpan dulu si air tebu. Bahaya penyakit corona, lebih bahaya menanggung rindu. Ka, Pak Imam. Ka troh kamoe. Hai pulang Teungku, meunyoe tajak keudeh u Peureulak beutroe Alubu. Betul. Dudoe talalu keudeh Peudawa. Meunyoe ka sakét peunyakét rindu, adak pih Teungku seusak lam dada. Nyang keunan hai tuan bisan, puta lengan peugah. Macet dah itu. Macet. Bungong lam taman hai Teungku keumang cat uroe. Ya, ya. Peugah tahiro deungon tapapah. Kamoe nyang agam awai meusaho, teuma nyang inong nyoe boh peue tapeugah. Pakon tadi? Bak ngui pakaian hai Teungku rab tikan uroe. Ya. Kapeuet ga gantong mantong cam. Oh, bit keudeulah. Pulang geupakèk jilbab hai Teungku model lagèe nyoe. Kiban. Pang geupalét keunoe keudeh geuolah. Oh. Lheueh nyan geumulai dijak dudoe bak geucèt-cèt droe ka ahi Markona. Oh, biasa baru. Linto kamoe nyoe hai tuan bisan, ka dari beuklam rindu keu sinyak dara. Betul. Sampai-sampai geupeugah bak ulôn tuan. Ya. Cit geuyue intan linto bak jeuem 8 bak acara pesta. Pakon. Sampai-sampai bunoe peugah bak lôn aneuk manok rot dalam parék. Ya, aneuk iték rot dalam paya. Bak geupike dari beuklam keu sidroe cok adék, rot beuleuki-leuki balek linto lam kama. Aduh. Hai Teungku, mamèh iteubai pasoe lam cawan, Ya. mamèh manisan pasoe lam dima. Kamoe nyoe ka abéh peunasaran dara barô wahé rupan peue ka jeuet keu magun wahé syedara. Oh, bèk tanyong. Sebab linto kamoe nyoe wahé rakan, siat sam lacang nyan syedara. Ya. Nyan nyang teumpat jeuet keu magun wahé rakan. Goodbye deh. Linto depan laén. Oh, bèk lah. Oh, nah, tadi lah, tadi lah, tuan. Jinoe pakriban teuma. Ayo, dah tuan bisan. Meugah di Langsa, mangat terasi nyoe naga tari di Aceh Jeumpa. Nyan Teungku Suhaila kan sekedar mamèh ngon tari, nyoe tagun Indomie dah na kira. Hai, bukan tak sayang, tak kalon ôn muli. Taeu meukuing lam lampôh tuha. Nyan masakan na neukalon, geupeugah lé Teungku Rasyidi, lalu awak catering Kota Langsa. Nyan dara barô nyang tagun, wahé aduen neucuba rasa. Nyan meunyoe geuteumé pih ata meulajar. Trok poh 5 malam, raba-raba. Raba peue? Pingan bu, ya. Oh, raba bu. Karena lé Teungku Suhaila kon lé jak peugah-peugah, ka teuntèe aneuk pimpinan dayah, wahé saudara. Alhamdulillah. Nyoe di gobnyan cukup that solehah. Nyang beusama kah, ka keu juara that. Alhamdulillah. Nyang jeuet keu surah kitab Mahli ngon kitab Tuhfah, upo dalah bereh di pahna. Maka meutanyong bak linto nyang tampan, peue ka abéh paham bidang agama. Tang meunyoe nyoe hana jawaban, bandum rombongan ka jadi kita. Ya, kalau hendak pergi ke Medan, singgah sebentar di Kota Langsa. Bila ini tak ada jawaban, linto-linto nampak keudeh wajah saudara. Ya, itu ada nyoe linto. Oh, ada dia, ada. Kota Langsa. Walau parék cantik ngon indah, keunan geulangkah teumpat wisata. Ya. Man patéh Teungku lagèe lôn peugah. Tayue kheun bismillah bak linto kamoe ba. Oh, jeuet, kan bismillah. Ka kamoe deungoe cukup that bereh. Jadi ilmu tarawih boleh puasa. Di Sungai Raya hai Teungku na Bukét Seulamat. Ya. Ramé nyang muka sinan muda. Linto nyang kamoe ba nyoe cit ureueng taat tiep-tiep uroe Jumat. Ya. Azan keudua itu kan. Khutbah, baca. Meunyoe meujaweueb hai Teungku ka peuet boh mazhab. Ya. Nanti aneuk guru Ustaz Abdul Somad, ya, saudara. Somad, iya. Meunyoe geubeuet su cukôp mangat, meunyoe geubeuet gita, tamat aleh ba, ya. Bandum tamat. Tamat. Bak jitoh-toh jitimoh lam naleueng, bak jikleueng-kleueng jitimoh lam paya. Ya. Meunyoe linto kamoe ba hana jadeh neutông dara barô, goodbye. Jeuet sangat-sangat lé rugi kama. Oh, bèk lagèe nyan. Han meukeukidang hana kuah mana nyan, bah na langsung kamoe mita. Ya. Droeneuh bahasa Melayu, kamoe bijéh bahasa Melayu. Kalau makan buah durian, jangan ditelan biji-bijinya. Ya, betul. Kalau kami masih dihadang, balik haluan pulang semua, ya. Musém timu talaboh pukat, musém barat tabula lada. Rombongan ata bukon karat, ka deuh that ai di lemak. Hai tuan misan, kalau dibelah buah pepaya banyak bijinya berwarna hitam, maafkan kami banyak bertanya, adat budaya kita pertahankan. Ya. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan, segala jawaban lengkap sedia. Nyoe jinoe wahé rakan, tabi sambungan bak MC teuma. Selamat datang kami ucapkan kepada para tamu undangan.